Ida sabah kaida 民人 reme kaida hatomal rai sabso ah ilas ah hila 民人 reme ida sai siat humangai hini masaso ka huau mita no ka sai siat isa mini sala ta kita hini masubal ka huau. Nukakaknyo babaw kaida hatumal kamaal ranga isa si askan rai talga ido haida to sian ha ha tin tin hini kaknyo ima au. In alai 屏东 a usa 潮州，kaida hila papanranan hini ka kalihapuyan ima ibabaw nuka 交通部公sa nakini ampak kaida ampaway ka imahaban na iyah muay manmanran. Kusan hini pinunruwa rai zo zu ido ka raalua mun may kaspato rusa tinal umah pakita ka ka miatang musu isa am tumalbaw ka kaspengan. 在波斯海的阿桑ima ululaan 巴林 kin muahil uhi punkor 香港 isa ampakita hini kusan ima haida hasab sian tinal umah nasia ka kin iiyahan. Isa hini takita hini kusan ka kawas rai umah nuka saisiat. Rumurol am kumita ilaka inarbai. Isa hini am kumita ka ural. Haban ka maiyah rengreng kumusa nang kini subel ka kasi alan hini rai ima mai 有机ka pinamoa kaidah no ya kaliah ka basang isa hini no ka 董事基金会来 rosa ilas tabinto ilas lasia lima sokira hini kusan rai hada sabusi ka katibawan kitaan aroma ka kusan hini kasi alan ukik pailat od kusan hini pinunruwa ka 有机 ukay pailat od ka pintiwasaw ka kinahat ido sa uwat pinausa no kakano isa hini kusan nakara inukik aumumda ka pinatawaw. Nuga 董事基金会 isani in alai rosa tabinto ilas am sakira haida sabusi kamatibao ka kasi alan imakaida nak 棉花田活水源无毒的家里仁圣德克斯给绿色小镇沙后肉海达兰布多麦卡斯巴hini kinura ukik pailad od am umaibel ka kinita nuka maiya。虽然它是有机的，我就不晓得说他们这些在制作的过程当中是不是还是混杂的这些产品嘛。食品管理局应该他要不要？应该他管理好吧？你叫消费者来自己判断，怎么判断？ Paspang no ka 董事基金会ka pinakbada sa horo kusan hinimuno ka panran ukay paksakla hini pinaskayda no ka kano kuda kinsil i naksitaw ma uka ka kusan hini pinausa ka kakrangian nakhay 台芝麻香松ma ukay kusa kano akoy kano uka kasaw pinaskayda no ka babuyo sapang hidawalo hini babuyo yosi insala。只看到有产品是没有合乎规定的，那也不太确定主管机关到其实应该要是卫生署来负责啦，但是他们又会说可能是农委会要负责，所以就是这边有点模糊不清。卫生局有来跟我们讲啊，说你们有不能没有写那个，甚至包括我们什么，比方说你黄豆，你还是要写黄豆啊。哦，这些成品，然后所以我们像这样的标识，统统都下架了，是拿来退换货啊，没问题啊。董事基金會古上，hini ang pakita ka kinura, hini ma nuka tahuki ka hin azam, am tuminakla ka maiya, am bel ka kasi alan hini ra 有機店，kita ka kusa hini kinahat, kaida mailadot ka sinial, ni ukay ataw pinatulutol. 海山呢，个上个嘛让啊，印尼个上有努那个啦，来台湾仍仍印尼个上个改牛改的哈都mal个爸爸哦，印尼个上个嘛让啊，那些是阿斯干印尼来个上个个会 pinas kaida ka talka ido，sai horo 还da 都线哈哈个不好点点个对呀，inay kabinuasal sa malrang。Kusan hini ka katnyo hini kusan nuka kamamialawa isa si alingo isa sa horo talata kita. Talka altikalan kitaan ka hako hawahan ido hada kinun re ka katnyo. 是不是伊拉什也好哈色派希拉？来台中，噶玛米拉瓦努个伊那里哦，沙好罗伊那个比努瓦萨里尼个格朗安宾斯盖达努个卡会，伊多海达什也好阿哈个达嘎，金西伊海达是不是线多个不好丁丁努个多伊呀？努那个多马伊萨哈瓦亨，沙好罗伊多伊那朗啊嘎嘎牛。大型的会议桌，然后里面夹藏了那个香菇丝。啊，总共有240箱。那这些香菇丝大概在我们一般的小吃店啊，在使用。那这个私销啊，大概还认为是有利可图。 Katnyo haida to sian ha ha kabuhol tintin ka to iya. Rai babaw am haida to kabuhol ban rai hil. Kamamialawa kumsa. Hini kusang katnyo ima ibabaw ka sa sama. Ahat tintin no ka to iya am haida to kabuhol mo sa bisyo ha ha rai hil. Rai babaw ahat tintin no kamuto minsalad hasab kabuhol rai hil. Karpa ka pinaway ka rai hil. Kamasempeng ka kinya ka liah mak kumusa. Hini inalranga ka katnyo. 伊都还得伊嘛阿贵个二氧化硫，苏暗苏木波，没是啦，那肯定嘛阿爸阿海个巴桑，你有该阿到个比那多罗多。Ray kapapamaan askanen no umalingo kaidah min aw no nang ma kaidah si turo kusan hini maiyah ma umaibel kakas pengen am semed ka kapapamaan min alas supat ilas kusan hini kamamiang lawa ray kapay didaan la siyama papa turo hini kusan ka maiyah isa rosa ilas hini kusan ka pinatawaw tinuro ma akuila. Ukaila, haida ka maiyah tumuro kumusa. Nakhini kaida ana hiya ma waswasak di ma tumuro ka aruba maiyah. Nakhara am kumit kita aruba ma ka maiyah. Kamamialawa la siya ma kumusa. Na siya am pak es es ka kusa hini inyalawa. So sa uwad kumusa umaibel isa ka pasi ayoen. Ray kapay tidaan, kapapamaan, ako ya tumal ka pinama, kuruma mubse, hintabu ila, maakoy imaawhay, naghini ka kapapamaan ang sumapih ka kapay dida, tumatikod ray hikol ka masmad. 他到中线打1米的，还直接到内线去，就连续变换三个车道啊，没有打方向灯。对啊，完全没打方向灯。 Alikah kasinal, ukay pailat od kakas pengan, anama ngal hingha, nakini imahabialan, siya ukay kita suiti tatono, reng-reng kama imaawhay hinikusan ray ka uhauan. 这样插队就很明确嘛，哦，对不对？这样去干扰车流，而且你在中线也骤然减速也不对啊，中线就是被这些人拖慢的啊。这样要罚多少钱？3000。 Haisani haidai kumusa amai wanglu lima tumuro isan ka kamamia lawa madi ka kusan hini tinuro ma akuila sapang ima akui kusan hini 来国道二队如沙伊拉米萨拉的线。那主要是因为新竹路段那附近有工业园区，那上下班的人潮相当多，那容易有塞车的状况，所以会有比较多民众会进行检举。Kamamiang lawak kumusa sapang hini inalinguan tinuro hini kusan ima seme rairan langi waswasak semapih ka kepaididaan maiyah mak tumuro ila nakini ima waswasak anahiya mak kaidah tumuro am nakara am tumasa sapang ila kamamiang lawak mak kumusa lasia am kumilwais tumidid ka inalingo so sa uwad umaibel isa ka pasiayoen ni ukayataw pinatulutor. Ini am tumi itol ka kapayakay mita no kasaysiat isa min alay sabisyo aha ilas la may kaspat hahila tabin sabisyo aha ilas lampado supat hahila raiwalo hini am raruton am tatoro hini kusan no kasaysiat imakarpa kakin iiyahan kaspengan ki kapayakay am nakino pakat kararo isa yami inalalaka hini saywalo hibo ngakale am siya manaspih ini saysiat. 这次在因为语言计划里面，我们有办理一个102年抢救族语主题集中生活学习营的一个活动。啊，活动的日期是102年7月8号到7月14号。啊，我们活动的地点呢，在苗栗的东河瓦路这个地部落，还有新竹的五峰乡吉拉坝。啊，我们参加的对象呢，国小一年级以上。啊，那还有就是可以包括家长哈，这个亲属都可以一起来参加我们的活动。活动的内容呢，有包括我们的族语的语音系统说明介绍，然后还有包括我们的歌谣的教唱。那我们还有一些我们传统技艺的学习，包括竹藤编织，还有我们的野外技能的求生训练，还有我们的传统祭祀祭仪的一个学习。好，那还有我们会有2天呢，我们会到新竹五峰乡的吉拉坝部落的一个巡礼。要报名的话，请打电话给我们吴小姐、朱小姐、陈小姐哈，电话是037821586啊，手机呢0988134722。那也可以上网哈，到我们的Facebook 里面的这个赛夏族语学校，哦，里面也有我们的相关讯息。 Isa hini ang pakita hini re asang kanu kahua amraruton. Isa hini maampa kita haino haidaka ketika hawan. Papahini ta sangenahan isaan ukay am lubih maksa. 铁个妈妈刀哦，安北阿里嘎印尼槟榔人来个拜纳不安，伊啥印尼来排台东印尼古山安北捷运化印尼古山个拜地的安，日本印尼古山包包伊嘛那闹个班人呢，伊啥个萨比hin印尼北伊巴巴文，伊啥古山个拜地的恩嘛安排的伊拉罗沙，明尼沙拉印尼古山明阿来归来啊乌沙印尼来潮州印尼古山西镇县，伊啥来哈上然后哈斯帕希拉。本然的你啦，那个交通部古啥？那今年给的希拉个古山那个班然难，莫伊拉那些俺国民一多俺保外个伊玛哈班，莫慢慢然，带来大吉达。来屏东安北一包包个个白地的安个铁路及捷运，因阿来归来啊有啥潮州，印尼来上也好哈什哈希拉，来该因丹尼安印尼潮州安巴班然尼啦，印尼槟榔人还da拉不多14公里，日本来入萨线诺拉不多哈什迪纳罗马个巴西达亨，min 阿来屏东特别潮州印尼拉不多哈哈公里，印尼古山还da入萨个个白地的安印尼古山个巴伊巴巴文。这个呢，会对于这个很多的旅客非常的方便，然后也会带来很多新的工作机会。因为我们潮州机场，高雄的铁路维修机场会移到潮州来，潮州机场本身可以创造接近1000个工作机会。苏麦拉奥迪拉个比纳达瓦，印尼来潮州还那个捷运，格拉兰还在上以后苏八个平交道，个萨斯崩安还在沙布西阿毛个伊拉，印尼阿瓦斯瓦萨伊拉，印尼古桑个个班然南，那印尼嘛阿乌基库纳个比南然。比较安全也比较顺畅，视野比较好。对哦，很漂亮。个丁巴的岸，那个交通部渔业矿石嘛，古木上，俺巴外个伊玛哈班慢慢然，个的个巴奥海个欧欧嘛，俺鲁木多尔那个潮州，给个里哈不yan那个那班那个巴达瓦，个哈阿玛达瓦维拉，你有个要到比那多罗多尔。来kapnaban kusan hini rai horan Kaohsiung hai sani la sia hini kusan kapai di daan ka kalihapuyan ka parai rai ido sepen amrai ka buholo sabusi tinal umah ka paksidahan sa uwad isa kusan hini ka kin iihan kin kitaan hini nu ka rai horan ama amno nakila isa paspeng hini kusan pinunrowa nu ka 交通部铁工局古上那kini so kapai di daan mai rai ido hini kusan rai babaw hida am haida rosa ma ibabaw ka kusan hini tinawaan na kini nakara rai langi nuka kusan hini ingka kaidaan ka kaintanian hini ma nakara nuka imararam kumusa kamamin aw situro kumusa na kini nakara am pailat hini kusan maiyah kumita hini kusan ka pinaydida nuka Kaohsiung hini rai horan isa la siya ma mai kusan hini ka wanglu la siya am kumat kararo am tiskubay am pakbada ka hin azam. Amparai rai ido hini kapai didaan nuka kalihapuyan rai Kaohsiung rai kabuholo sabusi tinag umah kapapanranan isa hini rai wadwad nuka rai horan am uka ilaga kasasbongan ki ima pinak-ibabaw ka halaw hini subuka nila rapa hada ha 9公顷mai hal kapuaan nuka maiyah ako'y kayin azam. 就是做一些绿化的那个规划。规划成古迹保护建筑物吧。 Haida kumusa ampas kaida ka laluhayan, haida kumusa amin aw hini imatatini ila ka tinawaan. Kaintanian no kakalihapuyan haida kapuhol tinal umah, rengreng hini kusan pintiwasaw hini raira horan. Labato ahat tinal umah, am main hal hini kusan am pakrai-rai ido ka kapay didaan no kakalihapuyan. No katuiya inalay 日本 cipawai ka kusan imararam. Pauka labato supat hahila hini kaintanian si paray kapay napuan hada kabuhol kongsi. Isa amin aw ka kaintanian. May hal hini kaintanian langi am haida rosa imaw ibabaw ka tinawaan. Nak 绿色协会la siya tumuro ila hini pinunruwa nakara kumita nanaw hini ka kahaw nakara am topbok hini kusan rai pinaydidaan no ka Kaohsiung la siya kumat kararo kay ni tanisuaw la siya mapaway ka maiya kumusa main hal am tiskubay. 这个火车站这件事情，不管在任何国家哈，它都是一个很重要的公民讨论的议题。我们现在想法是说，我跟二段讲好说，我们先从附近的里长开始找起，跟地方上的真正住在这里的居民，这些里民他们对高雄站有什么看法？ Sapang nung punruwa hini ka mamatawa kumusa hini kusan rapa am inuka 台铁局isa lasiyama am mahrah ki maiya kaida haida ima hingha ka kinita uka ila hini ka patawa lasiyama ima matawa wila am ukay aibel hini kusan rai ka poholo sabusi tinan umah ka papanranan ni ukay ataw pinatolotol。 然个白呢不按你阿桑路个星星，然后同门村伊都海那个木古木鱼，沙邦比达伊拉丁那罗麦金色拉恩那个麦呀，伊萨个罗东人是班班然，海山呢你来同门，古山星星然后了是阿玛拉罗德尼啦，哈嘿了苏米瓦古木沙，你古山巴拉个勒登，那是阿明埃个乌麦阿海达多丁那罗麦，今天当那个人塞阿桑古木沙，哈巴那东巴个麦呀，莫慢慢然。 Paaw hay kusan hini kakin iiyahan kusan nukakas na us-usuan isa nakinila siya kumusa so kadahila hini kusan amin aw kabala eleten kakukul kaida hini am pasangay hini ka umuma。 阿桑同门好来花莲秀林乡，来是不是伊拉什么好罗萨哈希拉来罗德尼拉，阿麦让希尼比奈迪达安希尼努卡清水溪来些阿恩勒阿明奥嘎巴拉，伊马达斯格希尼来什伊亚蒂纳罗麦古山嘎玛伊亚来些阿摩埃巴斯基拉，海达罗萨卡波霍什伊好索巴嘎古山比纳斯基拉，海达罗萨卡波霍什伊好多苏米瓦，哈希里拉希尼阿明奥嘎巴拉。 Pida ila tinal uma nasiya haida ka pinakal maiya hahila am sabusi ka bohol nanaw kinita no ka asang kumusa am pasangay ka uma。既然是一个美好的净土，我们也希望这么长久以来8年当中、10年当中，它不断的去推广，不断的去吸水，甚至是去踏青，甚至里面更多的垃圾的问题，我们也希望有缓和的3年，可以让它慢慢的再重生。 Nakini am min aw kabala hini ma am umaybel ka kamaiya tiam am tikahaw anak kamaiya tiam lasia imatan ni suaw ma haida kumusa kaida punruwa hini kusan ka kasangayan ka laluhayan。现在他们在提风系这个事儿，我非常赞同。其实自然生态廊道啊，你可以把它分成有戏水区、溯溪区，啊，甚至有的可能是游泳区，啊，赏鱼区。要把它分区来规划的话，我相信它是很棒的。风溪当然，他们大家愿意的话，我也会跟他们一起同意了哈，那是一定的。但是你说生意方面的话，多少会影响。我们也是尽快能够自己经营，这样自己在同门经营，也那个是更好的啦。 Kusan 清水溪，haban ka maiya di manmanran, paaw hayatumal hini ido ka aor, isa pakpasay hini kusan kasnay bala ka alaw, sa isa so isa kumusya, hini kusan ka inawan hini ray bala langi am hayda to tinal uma, may pinahrarangan, haban ka maiya kayda nakini minaw, ma hayda ka maiya, may inalinguan kumusya, dasya ukay tanisuaw ka pinahrarangan, hini kusan ka pinahrarangan ma am lima hini paskira rai 乡公所，isa am pasiwa hini rai kalatu iya kaida umlet, isa maiya lima laluhai hini rai 清水溪，ana ukik siwa si kas abo hini kusa mu kuasi ma haida ka maiya kas abo, maiya ukai kita ka baliha pinakbada, haisani amin aw ka bala ki uma, hini ma am umaybel hini rai asang ka katikahawan, ni ukay ataw pinatulutor。 Sa uwad kusan rai Taiwan am haidai minay lamato hasab minay lamato sabusi ka sinsin reho isani kusan haida sa pangkinahat pinakbada no kakamsubal ka kakiskatan 政治大学 kumusa in kakaidaan hunah ngila si painruwa hini rai zozu kusan ka raalua ki kanakanabu sa uwad lan siya ka kaspengan kin iiyahan kapayakay makno nakatumal ki kusan imaruasak rai alisan kusan hini ka zozu ana. Hini rosak kosan kana-kana po kira alua na siya kakin iiyahan kas pengan makno nakatumal. Hini kosan pinakita kakinad. Kaida am tatilhahal hini rosak sinraho la siya am kumoweh kararo na siya ka pinatawaw. Am haida supat hahila supat ka inalingo. Am paksakla no imahaban. Hini kosan ingkakaidaan singuip no kamaiyah ka sinsinraho. 那时候有给做呢，也有可能看到我，也有知道是朋友了，而且还不知道说我是另外一个社这样的，我们还以为说都是邹族这样。 Raymond Nagaspatot Rosat Nel Omah ni mindi go hini ka mapaskaida ka kapatol isa ko san miya tunguso no kara aloa mun hal tal sekal hini rai no kato iya ka kapastaayan kakaidaan hini ka pinastaay haida ko sa hini sai ra aloa ma haida ka do hini sai arisan ki hini rai kabe ko san kanakanabo kasi pakita inuna ka kapastaayan nakhini pastaayla hini no ka do to kasinraho lasiyama lalubihaila hini ma naghara humawa no ka sai ra aloa lasiya am tumalbao tumiitol ka kaspengan。 82年，我们表演完了，就回各社各回这些部落，一直想啊，哎，奇怪，虽然是衣服是有一点同样的，但是语言上，哎，不对劲。 Sa horo inukikingha ka kapayakai pinunruwa hiniray nanzo kusa hinika sai ra alua lasia ma ma az azam sa uwal lasia sai dowai haisani mahaida muna ha tinal uma hini tatini sai paije ma horo kakaidaan tatini nasia imalalobe ki sai arisan lasia ima makaksial kapayakai imanonag lasia rumo ka tapangu hini am rumo hini kusan sai arisan ka zo。 Ono aku sam mai nya aku mana mati mutu kena tam tam tapo la tam ko la oya ko mo cuma kare cuma cuma duri kita memang la kita panganan la kutu ka sama masa asaba takulilung sama sama nami mat kota pangna takulilung marau cuma si mar ka tutu suka makiren mas pasura makarubungan ay sakisasuami ka na namat ko tapanghay ka sumato. Haisani ra alua ima rasak hini rai老农西瓦拉朗伊，弄个多伊亚是本罗瓦hini rai 高雄市桃园区海大个高中村给桃园村，阿桑应该开的按海大个排检美兰燕尔给达利加，伊都hini达利加乌盖伊拉，达丁尼古姆沙，古山塞达利加伊萨伊玛博奥hini来那玛下个玛雅村个拉阿罗啊，玛伊亚海大哈瑟个布霍玛伊亚。Kikingha ka kapayakai, min alay mun may kaspato ha tinal uma. Nuka katimbadaan hi xie chui yao ka pinagel, isa ray asang taturo ila ka kapayakai. Kamaturturo 游人归，min sala tumurturo ka kapayakai. Pida tinal uma hawan ka alalak ma sumiwa ila am taturo ka kapayakai nonak. Am kumim hini ikakaidaan ka kapayakai kikas pengan。现在还在上些单字句子，只是要我们就是完整的讲一段话的话会比较难，所以还要慢慢的在摸索，在问尤老师这样。 Rai asang tani tatini, mai susuaw ma sa horoila kusan hini miya tunguso no ka raaloa ki hini ba. Kusan hini kapan panabi miya tunguso, hini ma iwan ang pakita ka pinaydidaan no ka raaloa。我们的祖先，他的祖先就是直接往那个他以前不知道嘛，就是往日出了，往日出就是东边那个地方有一个地方叫做那个地名叫做塔圣啊。原来那个塔圣啊是那个小矮人的那个居住地，后来他们就统住在一起了。我们的这个达勒祖先要离开的时候啊，他是说很舍不得我们的祖先离开那个小矮人，后来就要离开的那时候就是。小人就把他们的这个法宝物啊，就送给了我们的那个祖先。 Haysani tatini ukiksak la ila sa uwan hini lasunga haino shumai pinakal no katu iya ra alua sipunruwa kusan 邹族 haysani ima tumurturo ka kakiskatan hini kusan hi 国际顶 kumusa to iya ukikray ka kapasaturo kinaat manabi hini kusan sa uwat kaspengan no ka ra alua nak ino hini langi hahil ka saibonon lasiyama sa horo kurkuring no ka ra alua kumita kanonak nakara ima nga nila。小朋友会认为说，哎，我是邹族的，你看我们邹族有多少成就，非常显著的人哦，在学术界，在演艺界，所以当时的小朋友其实是非常迷失非常严重的。国家的这样的分类方式，让小朋友对于自己的文化跟邹的文化其实是不能做适当的厘清。 Am pakita ima es kayin adam am tabih kararo. Ra alua rai rusa seno labato hatinal umah hasab ilas matol hahila. Dima ila hini kusan rai kam ibabau to iya. Am pakita hini am tabih kararo. Hini kusan ka ra alua. Kaida hini kusan 新然后hini rai 台湾海的哈个新然后 romoton ka kama umalingo na siyama am pakhin ha hini kusan kinita no ka zo hini rasai arisan。 证明是一个民主存在的一个真正的意义跟它的价值，没有证明，这个民主就没有存在。我们不做，我们永远是更下面、更往下走而已啊。我们试图就是用原住民的运动来再激起一些火花，不然怎么办？不然它就是一潭死水而已啊。你必须去搅动它。对，我想我们在做证明很最重要的是这样。 Min alai mia tumusu imatal seker kapastaayan katu iya hini ahad binsi am tabih kararo ma basalila hini rahin azam nu ka raalua raalua am aau ki hahila am shumle ka pinayakai kin iiyahan kin raman nu ka tatini am rumuton ka hin az azam nu ka raalua Lasya kumilwais amno to iya ki imahaban lasya es ka ingas kumusa ita kusa hini raalua ni ukaya atau pinatulutor. Ta sangay nahan insaan am lubek maksa. Sencintu madadengat uninang mahtong kata imita me habasan madadengat tu sin hansiapai isebang imita wawatan. Opames ning imita wawatan isnawan imita tu hansiapai nanin hayap ne habasin tu namikuing katan. Asi kami mapiskay mas may nuglato mas naisa kata law pakado mihumisay asa tu sisdang mas madadengan mapasidang mas madadengan mas kansiap tu may makwa madadengan masa to makasaluduntan tumudadan kusentin ini isa mihumis ini isa untuk talia kay maktong amin na kata may kikina mas sulutang may ito madadengan tu singkuda-kuda. Ayo. Kusan hauray nan han hayda ahakinat pinakbada kumusa. Al-alak 那些啊，伊上 Sumitera 多mal hini kusan kala 个智慧型手机，伊上 hina kara tunu kay patawawila, hini kin i horoma au hayla, mag-aha ma hayda ima nga-ngaan. Sa uwat hini kusan rai Taiwan, nuka kamapil iyo la siya ma kumusa. Haisani hini kusan na siya uka kakinat si pakbala bada kumusa, hini kusan nuka lalaga ampa au hay ka tunu kakinat. Isa na siya ma tuminakla ka maiyah kumusa. So umano kalalaga so potngor munasaba munaspat ka kusan hini kakwek nahan kabasang kaida uki ngaan talata kita. Pasloan kaida si lalaga kumim kakinat waswasa katumal hini kusan kalalaga. So sumiter nanaw kalalaga mam am akoy ka pinak-awhay. 你可能就是要打电话给同学的时候，你还要去翻一下手机，会觉得没有手机会死。整天都会拿着吧，你要做什么事情都会先看它一下，就不管你有没有事情要做，你都还是会习惯把它打开，这样，就是一定会一直看一直看，然后打电话还是要一直翻一直翻这样。 Rai nanhan, paspen ka pinakbada no ka kama umalingo. Kusan al-alak umano hini kalalaga. Hini ima suminter haida lampado may kaspat persen. Ima raram tuminakla kumusa. Haida lampado hasa persen ima suminter. Nakara am nga-ngaan au hay ka gin i horo. Hini rai Taiwan ma haida. Nakini umano hini kakakrangyan kusan 3C isa au hayla ka taule. 那你如果常常东西都是借着记在手机，你不记在脑里面，那确实久了，这一些的记忆功能它就没常常被训练使用，这个会造成干扰。 Kamapil iyo kumusa. Haisani ukikusa haida nukalalaga isa si pangangaan hini kusan kakinat. Maiyah idi ako'y kayin azam. Lasiyama amanabih ini maiyah. Munhal su umano hada munaspata munasab kasinapa kakuay nahan. Reng-reng panabih kimaiya. Kaida kumausaw isa kaida ang papanrahan katono. Ni ukaya ataw pinatulutor. 来清华大学还的阿然，沙邦了些个嘛得多肉个胡奥努个多诺，伊啥沙胡肉是尼古山应该熬啊个多诺，还的。多个古山是尼比奈的的努个高瓦斯，那些属萨崩是尼个二氧化碳那伊诺，是尼古山沙不伊嘛伊沙伊拉个金沙胡肉，啊那是尼古山沙邦啊个古山是尼农古米达农拉拉德是尼个金伊伊伊啥属来多诺贵个古山是尼人比奈的的，买哈是尼个比那达瓦嘛农多米他哈个买伊啊古米达是尼古山比那达瓦比奈的的努个买伊啊那个伊诺。 Kakaidaan ka kinat kusan hini ka sasadak haida num pulutor kusan hini sasadak ka kawas isa hini ka sinadakan may kawas ka pinanrahan sa teren hini rai tono nuka cinta ka pinatawaw kusan nuka ngaw ka kawas hini rai tono lasya humobang hini kusan ka pinanrahan nuka kawas sa horo kusan hini sasadak nuka ngaw sukmita hini ka 二氧化碳isa haida to kapinanrahan hini kusan ka sinadak sa teren rai tono。在脑袋里面走特定的路径，它事实上是有同时有好几个路径。脑袋里面它处理的资讯是有特定的轨道，然后经由特定的机制来控制这个轨道的运行。 May tinalam hini rengaw, kamamatawaw munhal sa horo, hini aha kusan kakin aay, isa raito no maakoy ka pinanrahan, isa ka pinatawaw, mag-aha na siya haida, sumapih ka pinanrahan。低浓度的时候，它只有第一条路径有反应，所以它走了第一条路径。高浓度的时候，它事实上三条路径都有反应，第三条抑制性的抑制了第一条，让第二条路径能够往前面运行，产生了一个不同的行为。 Hini ingka kaidaan inuka ka kinsa horo isa sipakita rai kinad hao rai ka waswasalan kaida am tilhahal may hal hini am kumita ka pinatawaw no ka maiya kaida numpal iyo hira kusan ka maiya imangangaan ni ukaya ataw pinatulutor. 上好来澳洲古山塔斯马尼亚，努个得意啊，给你古山印尼个我们嘛是巴斯盖的个个白地的安努个的定下，盖的安本如哇伊玛杀手个个班班然难，安巴外个伊玛哈班，盖的莫爱个个迪个哈万。来塔斯马尼亚，伊玛杀手比侬罗瓦，尼来哥哥个个拜地的安努个的定下，今拉瓦是那个不好公里，都一样como啥。Kini kokol hini pinaskaida ka kapaididaan ang paway ka imahaban muay papama ka ditinsya kaida muay ka katikahawan. We believe a 90-kilometre network of three trails will attract 15,000 new visitors to the area within 5 years. So that's a substantial boost for the economy. Ang tikahaw paway ka imahaban manmanran hiniray 塔斯马尼亚ay bolen imahururay ka kakliabuan haban ka maiyah ukay patawaw kakliabuan ma hupaya tumal isa to iya no ka 塔斯马尼亚kumita hiniray kap namisan hayda ka kokol pausa supat ka buhol mo sa pusiban rahil no ka Amerika ampas kayda hini kusan ka kapaydidaan no ka ditinsya ang paway ka sa kapinuwasal ka maiya. We've got all the fantastic scenery and trails that have developed over time, but they haven't been constructed professionally like the ones that we're having built now. Paspang ka sinapa, rai rusa siano labado aha dabin rusa siano labado rusa tinal umah, minsala rusa ban sa posisyen ka maiyah muay papama ka ditinsya. Isa to iya sa horo, hayda ka katikahawan nak hini ang papama ka ditinsya. Sapan hini to ran ka kapay didaan, am hayda rusa tinal umah isa am sida. Hini to iya no ka Tasmania, may na atumal no ka kusan ay porong hini sa 澳洲, sumayo ka rahil. Ampat na aw-awan paksida hini ampas kayda ka kapaydidaan ni ukayataw pinatulotor. Kusan ray波斯湾海的aha ima ululaan ka asang palin kinmuahil uki nak 香港有海的兴哈ki 埃及美索不达米亚ima hunah ngila ka kin iyahan sapang ima hunah nge kayda si kita hini海的hasab tinal umah kin hunah nge. 到岸isa hini ray 巴林堡，kusan nini ka kahubhaban sabi si kabuhol tinal umah ka tinawaan ray 1954 tinal umah kinuwi no ka say 丹麦ka minrapa isa may susuwaw hada sabi si aha hini kusan ka kinuwi kayda minahal sekla kakaydaan hini hada dusa siento kabuhol tinal umah no ka kahubhaban tabin hikor hini kusan no ka kahubhaban aha sien may kaspat kabuhol tinal umah inukikingha ka كين إياه. تقريبا بالنسبة إلى العيشة اللي كانوا يعيشها، نفس العيشة اللي كانوا يعيشونها، بس الاعتقادات نفس الاعتقادات الموجودة بالنسبة إلى دلمون في البحرين أو بكون في العراق أو بكون في مصر، إن الإنسان في النهاية برد يعيش مرة ثانية وبيحيي حياته مرة ثانية وبيطلع للحياة. Kinuwi hini kusan sabasyo aha kakin iiyahan hini ray 巴林堡，minisala kusan 迪尔蒙，海大个kamakumita kumusa hini ma iwan ray 圣经ido kusan ka 伊甸园，hini kusan asang 迪尔蒙，la siya ruasak ray 巴林堡，isa kusan hini imasubal hini kusan ka katikahawan, uka ila hayda ahanahan kusan saar imahada supat sien tinal umah, ido pinunruwa imakaidah ka kusan tinawaan, kasialan, ki katibawan, ki kinulolan. Hini ko sa no kabato, ki bunad ka tinawan, kuwihin isa naksasinayla. Haysani kusan kamamaat asam la siya ang pasan ida. عبارة عن مدينة دلمونية ترجع إلى فترة دلمون المبكرة، ولها علاقة وثيقة مع المدن الدلمونية الموجودة بموقع قلعة البحرين. Kusan minrapa ray 巴林堡，kinuwi ukik muahil, sil iya tumal isa ray rusatiano hasab tinal umah, 努个联合国教科文组织，是本罗瓦hini sapang ka minrapa, kinuwi ka kakrangian, isa sipakita hini ka rutunan ka kakrangian hini ray may lamay, ni ukayataw pinutalutor. Nakini masang rai kapapamaan amu mangai ka kusan inalingo. Isa hini tinal umah ampap siya hini pinatawa hada bun mai kaspat tinal umah. Sabu si ilas hini rai pari imasubal ka tinauan ampakita ka inalingo. Kaida hini sai 法国 sekla hini inuki kingha kusan am kumita ka inalingo. tinauan rai巴黎 rai sinakaban hahor sai 法国 isaila kumita ka inalingo rai kapapamaan kasangan hini rai kapapamaan ido maiyah kaida maslah rai kumita haida sam yaho hasab 公尺 ka inalingo pakita hini ka inalingoan rai musabusyo ahad tinal umah. Le concept, il était innovant, il était nouveau. Enfin, des driving sur Paris, il n'y en a aucun en fait, et on en parle beaucoup, on en voit beaucoup dans les films. Aux États-Unis, on sait qu'il y a beaucoup ça. Et du coup, c'était vraiment l'authentique, faire ça pour la première fois. Et du coup, j'ai une amie. Ukaila, kapapamaan ka kasangan, kamamatawaw iniray katiala, yo haida ka, kakaslahlayan. It never happened in any capital in the world to have such a huge screen and approximately 35 vehicles to see a film. Beside of the vehicles, there is also approximately 600 seats and beds at the front row because the screen is very big. So we thought the front row need not to be a punishment. Ang pagsikla kakaspengan no ka Amerika ini sa 法国 pinakita hayda ka kapakaksiyaan hayda ka kasialan kikahulalan. C'est une idée originale, c'est un rêve un peu fou. C'était avant tout l'envie de faire se rencontrer le cinéma dans un contexte exceptionnel qui est celui du Grand Palais, mais aussi de mettre à l'honneur une expérience de vie, une expérience d'entertainment. Sa saih ka pinakita, kayda pakas abo hasien kinhabaan ka maiya, hini ima kayda ka pinakita, rai sabu si ila sam yaho ahahila si dahila. Ni ukayataw pinatulutor. Maalo ita sa isyat yako ukay, pilawat. ولست إذا muli ngangilakan tidak ada malaan namisa ang yako mas inaka indadolan man. 就是要够漂亮，就是要够好吃。对，哦，视觉的，哦，味觉的等等。芋头 is one of my 最爱的 foods。哇！Oh yeah, that's great，真的好吃。这个香菇很可爱。跟你一样。哦，我是小香菇。 Kaisemenai nantawadian kai umadu umadu kana kadi umane karano Isnayaw nandawadian kay umado. Umado kana kadi umana. Karano Ita-itas mahuakuta awata mereleka kana marufura-furai ali kapamameli kai semangarata kamakawa harem muli punata muka sayata kayata kata dikesau kana kinang ili-iling kemakawang harem, kemakawang harem. Lalio hanaku itini pasawali unalapii. Suwa katawal numaku ku tilung isu kakak. Dengan sangku safang, safang nulisu safang. Yalatio ni faki, Thailand itlaots.